E Paradera dentro di poco lo conta cu dos rotonda adicional, pero e trabou ta avansando rapidamente y nos colega Speed ta na sitio pa conta nos mas di ultimo desaroyo riba infrastructura nobo di Paradera. Adelante, Speed. Danki, colega, pa e pase. Sonang awe nos ta para net na e rotonde, a cruzada, debe un rotonde, ya ta casi caba rotonde caba, na e cruzada di Paradera, den area di Paradera, pero cu ta conduci direccion Jaburibari y tambe direccion Babijn. Pasobra esaki ta trabou a cuminsa y nos kier tin informacion pa nos televidentenan ariba loke ta e situacion aki. Den ora di marduga y manera ya caba algun dia pasa, ATV a trece informacion aki cu exclusividad cu lo bin dos rotonde di un distancia di mas o menos 100 meter for di otro. Ta trata aki di rotonde chikito cu personal di DOW mes lo bay traha pa asina garantisa e seguridad necesario. Tempo cu rotonde cu a poni, tin mas critica, pero hoy en dia, pa cu nan haciendo nos cobertura, e grito nan ta algun dia pasa: pone un rotonde. Y ya caba DOW ta haciendo e trabou aki despues cu tin varios desgracia. Mi mes ta presente aki nan algun siman atras, ora cu un hoben di brommer a dal violentamente ora cu auto no a duna preferencia y su pia kibra mas mas mes. Pues esaki ta iniciativa nan di DOW mes hunto cu polis, gobierno, anto nan mes pa mantene gasto nan abou ta pone y traha di ora di anochi te cu marduga pa instala diferente rotonde na diferente parti cu tin mester. Esaki ta uno y un tiki mas pa zuid, caminda poco pariba di Santana di Paradera, tambe cu direccion pa Tamarijn, tambe lo bay haya un rotonde y asina dos cruzada aki tambe cruzada hopi mas safe pa e trafico di Aruba. E next rotonde cu kisas lo bay bin, entre otro, ta na Sasaki, pariba di bowling e banda di pa nort di Texaco Sasaki, esey ta un cu tambe lo bay haya un rotonde y diferente otro parti tambe cu na aki ya caba DOW ta mek pa pone un rotonde na dje. Estamos pasando di banda, por fabor, tene bon cuenta cu tin trabou andando di ora di marduga, anochi pa marduga, personal di DOW haciendo un esfuerso pa garantisa tambe hunto cu DOW y gobierno e seguridad den trafico di nos isla. E camarografo Reginald Vidal, ami ta Nalo Andrade pa ATV. Colega, danki, back pa studio.